Şandî şima weş bo temaşekerdoyê ercayey. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Mutlu Can o. Mutlu Can mamosta yo, nuştox o, cigîrayox o. Ti xêr amê Mutlu Can, sarê çiman ser amê. Xêr mîyan de bê, spas ken. Belê temaşekerdoyê ercayey, Mutlu Can Unîversîteya Artuklu de xebata lîsanso berz viraşt. Û cuwa pê bîblîyografya kurdî ser o, yanî kirmanckî ser o taybetî zaf xebata ercayey kerd û xebatê waranê bînan de zaf xebatê ercayey kerdî. Esas o, yanî online de, teknolojîya newe de ma pîyerin ra ho ver o, ma pîyerin ra zaf na teknolojî şoxilneno û semedê faydeyê ziwanê ma şoxilneno. Bi serran o înternet de dersan dano û no ware de xebat keno. Nika ey bi Zaza No yew aplîkasyon amade kerdo û yew keyepel amade kerdo. Ma emşo înan ser o sohbet bikerê. Verê ci, segi mi va, yanî mamosta Mutlu Can, tu bîblîyografya kirmanckî ser o xebata zaf zaf ercayî kerd. No ware de ti pisporo yewin ê. Yanî goreyê to ehemîyetê ferhengî çi yo? Ferheng sinî yo ca geno ziwan de? Kerem ke. Spas kena. Ferheng semedê her ziwanî, her ziwanê dinya belkî çimeyo bingeyên yo tewr verên o. Yanî eke ma zey nimûne vajê ehemîyeta ferhengî, yew ferhengan. Senî ke yew dês yan zî dîwar bi plaketan yan zî ma vajî çi tuğlayan yeno viraştiş. Helbet ke her ziwan zî bi çekuyan, bi kelîmeyan teşkîl beno. Nê çekuyê ke bi hezaran serrê verî ra, hezaran serran ra, vengê mi peyser yeno mi rê ya. Ha. Nê çekuyê ke mîrasê bi se serran yanî. Se serran ra, bi se serran, se serran verî ra kokê xo gênê, arê benê û az ra az derbaz benê. Yanî jenerasyonî ra jenerasyon derbaz benê. Yanî xulasa xezînaya yew ziwanî ya ferheng. Ferheng, yanî xora manaya ferheng çi yo, ma zanê teqrîben. Ehemîyetê xo çi yo? Ferheng her çî ra ver di-hîrê fonksîyonê ferhengan yê muhîman ra o yewin, kam ke biwazo yew çekuye, yew kelîmeya, hes kena yê ziwanê xo bo ya yewna ziwano xerîb o ke o museno ma vajê. Semedo ke bizanê, bizano muqabilê a yew kelîme çi ya, muracatê ferhengan keno. No yewo ke ziwan museno. Oyo ke ziwanê xo yo dayîke qisey keno zî xezneya çekuyanê ziwanê xo tede vîneno. Di het ra ehemîyetê xo esto. Yew, seke ma va na dewlemendîya çekuyan muhafeze bena tede, arşîv bena û hetêk ra zî kam ke wazeno binuso, şeklê standart yan zî goreyê ferhengî, mesela ê Vateyî, ti zî endamê Gruba Xebate ya Vateyî, eke standart ra biewnîyo, standart de yan zî ma vajî goreyê fekan yan zî ma vajî şîweyan biewnîyo, varyantê ê fekî yan zî a şîwe tede vîneno. Yanî bi kilmî, belkî tewr munasib no yo derheqê ferhengan de. Belê, ma zanê heta nê serranê peyênan, heta ke înternet çin bi, ferheng têna, ma vacî kaxit ser o bî, sey kitabî amenî çapkerden, amenî vilakerden. Kam biwaşten yew ferheng ra îstîfade bigiro, gereka yew, yanî o kitabê ey bigirotên. Yanî ma vac print. Na 20, 30 serrê peynan înternet de zaf zaf vila bîyayê ferheng. Ver her tim ver no ehemîyetê înternet û no dîgîtal şoxilnayîşê ferhengan ser o se vanî? Yanî merdim çi bikero ke zazakî zî, yanî baş biyero şoxilnayîş? Verê ke ez cewabê nê persê to bida, wazena yew çî îlave bikirî. Mi yew çî kêm va, tabî wexto ke ma vanê ferheng, bêguman tewir tewir ferhengî estê. Yanî tîya de meqsedê ma tabî kî ziwanê ma, yanî lehçeya ma kirmanckî, zazakî ya. Elbet ke ma vajî ferhengê lîteraturî zî estê. Mesela ma vajîme ferhengê termanê huqûqî. Ma vajî nê serranê peyênan de kurdan goreyê şert û îmkananê xo çîyanê başan zî anê orte, anê meydan. Heta mesela mi nimûne da, kurmancî de esto. Mesela yew hemşerî to rehmetî Ehmedê Dirihî, ti zanî ferhengê nebatan viraştbî. Yanî xwedî ferhengê zîraetî, ferhengê huqûqî ya çi zana, ferhengê teknolojî, ferhengê tewir tewir. Gorê hewcetîyê, gorê hewcetîyê, gorê, ma vacî îmkanan, yanî ferheng çeşit çeşit tewir tewir ferheng est, ferhengê etîmolojî est. Elbet, yanî mesela. Elbet, elbet. Zaf ê, yanî ez nêzana teqrîben çend hebe ama beno ke nêzdî 20 heban ferhengî bibe yanî, belkî kêm zêde. Nika meqsedê ma tabî, babeta şima zî ma meqsedê ma yanî ferhengê zazakî yo, ferhengê ziwanî yo, û zî çekuyê qiseykerdişî û yan zî nuştişî. Wexto ke qesey beno, ê qiseykerdişî wexto ke nusîyeno, yeno nuştiş. Na çarçewa de ma herhalde na mesela ser vîne zaf. Sek to zî va, yanî ferheng verê, ez ganî naye vaja, heyf ke kurdkî, yanî qestê mi kurmanckî, yan zî tayê fekan de vanê kirdaskî. Kirdaskî her çend goreyê zazakî zaf aver şîya zî, a zî sevîya dinya de nîya, labelê eke merdim bi zazakî muqayese bikero, kurmancî hîna aver ê. Sebebê nê ma zanê, yanî mesela vila nê. Feqet eke zazakî de ma bikûnî mesele ra, yanî eke ez şaş nêba, tîya ra ewnîyena, seba ke xeletî nêkerî. Ferhengê ma yo tewr verêno ke ameyo nuştiş û çap kerdiş. Serra 1987. Belê, serra 1987 de Malmîsanijî bi nameyê Zazaca Türkçe Sözlük, ferhengê dimilkî weşanên Jîna Nû Uppsala, Swêd de verê, dima zî weşanên Deng Îstanbul de Newayê Di de, Newayê Di de çap bîyo. Dima ra ma vajîme, zey ferhengê mamoste Munzur Çemî ke Newayê Çar de, 1994 de, ancîna Stockholm de ameyo çapkerdiş. Ancîna Erdem Turan, Turan Erdem, yê weşanxaneyê înan zî esto, epey serran faalîyet keno. Yê înan esto, ancîna bêguman ma yenê Gruba Xebata ya Vateyî ser. Ancîna yew xebata muhîm a ke bala ancena ferhenga pir ziwanî, pir zimanî, pardon, Nubihar, weşanxaneyê Nubihar ra vejîya. arşîvê mi de esto. Çend lehçeyê kurdî û îngilizkî û farskî, ez şaş nêbo panc şeş ziwanan de bi çend ziwanan hadrê bîya na xebate. Welhasil estê, mesela Çeko Koca Daxî, ancîna xususen Ehmedê Dirihî rehmetî ma va zey tewrek yew ferhengo muhîm amade kerdo. Ancîna Mesut Özcan esto, ey zî Îstanbul 97 de yew ferheng amade kerdo. Yew zî bi nameyê Roşan Lezgînî yew kesî amade kerdo. Yew ferheng, yew nuştox o, şima zanê, namdar o, Roşan Lezgîn. Ey ra teber Seyîd Verojî yew xebata ey a, ma vajî, ferhengî esto. O zî 2003 de. Ancîna yew ferhenga min a kurdî ya diwene, no ê semedê gedeyan, yanî domanan, şima qican. Belê. Xo çîyo ferhenga min a kurdî ya biwene. Yanî ferhenga min a bi resm biwene yanî. Wela çend ferhengî, nêzdîyê belkî 20, belkî 20 nêbo zî da 15 hebî ferhengî bi şeklê kitab matbû ameyê hadrekerdiş. Yew xebata muhîm a ke ez nêwazena xo vîr ra bikirî, o rehmetî nameyê çi, Şaban Şenateş. Belê. Xebata ey zî zaf erjaye ya, merdim ganî heqê ci teslîm bikiro, yew xebata dîya, to dîya muheqeq. Belê, belê, tabî. Yanî welhasil nê, o gruba xebatê ya Vateyî xora ma zanê, ti zî endamê na grube, endamanê na grube ra yewî. Şima zî bi serran o, xora esas xebata şima, ma vajî fealîyetê şima esas bingeh de ferheng o. Şima hem ferheng zazakî arêdanê hem zî arşîv kenê. Vana qey pancin û şeşin o. No varyasyono peyîn şima amade kerdo. Yanî manzara umûmen wina ya, zazakî de matbû. Matbû no şekil. Ya ma xo, ma muheqeq tay xo vîra kerd la ez îta di ferhengan vacî, Harun Turgut. Harun Turgut û Mehmet Aydar, nê wird ferheng hetî Pali Çewlîg re muhîm ê yanî. Yanî teyna Çewlîg mevajî, mi şaş fam nêbo, beno ke ma mintiqayanê bînan ra zî xo vîra kerdî. Tabî, tabî mumkun o. Yanî nê heme vîr de yanî, orada ra ê bîn ez. Tabî ti biwazî nêwazî her çî nêno vîrê merdimî hema eynî wext. Tabî baş ke to îlave kerd, belkî çend tenê bînî zî estê, nika nînê ma vîrî, wa kes pê medejo, hêrs nêbo ma ra. Tabî. Tabî. Okey. Belê, nê matbûyî, yanî mesela înternet ser o. Ya înternet, yanî komunîkasyon, heqîqeten yanî nê serranê peyînan de, xususen nê da-10, da-15 serranê peyînan de zaf zaf aver şî yanî. Yanî zaf zaf aver şî. Ya mesela mewzû wila nêbo, mi a rojî yew çî dî, yew çînijan viraşto yanî. Nîya zê palet tu dî gilover yanî. Ti ronişenî ser o, yew zê direg nîya dormê to ra tu erzena, sikeyne to ra vejeno ha. Yanî tirkî vanê yanlış duymadınız. Baya skeynir keno zê to, yanî zê ma vaj çi, zê bîblo ha. Yanî ti xo ra to skenin kenî yanî. Yanî to ra zê tîtuvît ma vanê oyuncak yanî bîblo tabî. Ebadê to de nêvejenî tabî de zê bîblo yanî. Hatta 5500 dolar bî yanî. Mi fîyatê ci zî meraq kerd. 5500 dolar. Neyse, babetê vila nêbo yanî mi waşt hanî teknolojî hende aver şiyo yanî. Hesab bike, zê to yew çî virazeno, materyal yanî. Nika no teknolojî, elbet ke înternet zaf îmkano hol, şima vanê hol, yew îmkano hol, û yew firsendo muhîm dano ma dest. Tabii, tabii. Ma ganî semedê kirmanckî yan zazakî ma nê îmkan ra îstîfade bikerî. Senî îstîfade bikerî? Yanî bi her hewa, her hewa çi ma dest ra yeno derheqê payramendişê yan zî averşîyayîşê zazakî de ma ganî xebatan bikerî. Belkî ti bipersî, yanî na çerçewa de hewcedarîya zazakî estbî û ma coka kewtîme na proje mîyan. Belê. Yanî belê no proje, yanî Herhal yew problem esto, wina aseno. Ya, belê temaşekerdoxê erciyayî, qusur mewnîyenê. Ray de komputer qefilîyay. Vengê mi yeno? Belê, yanî mi rê yeno. Belê. Belê, tamam. Nika ma vac no aplîkasyonî Zazano ser o ez wazena tu binê agahdarî bidî ma. O ferqê inî yo ferhengê online çi yo? Mesela Google Transport de ferheng estî, ma koma Vate yo ferhengê ma înternet de esto. Ferqê no aplîkasyono nê ferhengan çi yo û no aplîkasyon şima sinî viraşto? Çi motîvasyona, yanî motîvasyona û bi sinî yo xebat bî no derheq? Yanî yew nasê mi esto, ey reyde têkilîya ma esta, nameyê xo Orhan Kaya. O Hollanda de maneno, Hollanda de. 5 serrîya xo de şîyo uca, yanî pîyê ey, babîyê ey, ez şaş nêbî, serranê 60 de şîyo uca bar kerdo. O şîyo uca yanî, pî aîle xo berdo uca. Welhasil uca bîyo pîl, mi waşt ez ey vaja. O bi xo doktor o û Xozat ra o, Dêrsim Xozat ra o. Ma ge-ge ma sohbet kenê, ma derheqê ziwan de ma qisey kenê. Rey mi ra va ke va gelo kirmanckî de yew aplîkasyonê ma esto? Yanî aplîkasyon tirkî vanê uygulama. Mi va ney, keko, yanî heyf ke ney, çin o. Mi va, mi zaf waştêne, yanî aqilê mi de rewna ra esto aplîkasyon, zey fikir yanî. Feqet yanî heta nika ne mi dest eşt ci, ne zî kesî heta nika dest eşto ci. Xulasa yanî yew çîyo winasî maalesef ma de çin o. Eke bibo rind beno, baş beno, hol beno. Mi ra va ke va mamoste, va to rê zehmet nêbo, va ti eşkenê yew hela bicigîrî, yanî belkî ê ke tam weş nêzanê estbê, temaşeyê program bikî, yanî araştirmiş bikî ma vajîme. Hele ka no yew aplîkasyonê ferhengî senî virazîyeno? Ma zazakî rê, ma ziwanê xo rê virazî. Mi zî va hay hay, zaf weş beno. Keyfê mi pê ame ke ey aqilê xo ra çîyo nîyanên vîyarna. Mi zî va ê, beno. Mi va ya, zaf rind beno. Ez çiman ser o, ez bi keyf bikerî. Welhasil ez kewta dima bi no şekil hîkayeya Zazanoyî bi no hewa dest pê kerde. Yew proseso. Güzel, güzel. yew prosesê derg o tabî. Yanî teqrîben vengê mi yeno? Belê, belê. Belê, nika? Ez dewam bikerî, ez dewam bikerî. Ya, dewam bikerî. Tamam. Yanî belkî mi teferruatona qal bikerî, no proses nêzdî çar aşman dewam kerd. Belkî hîna zêde. Mi tayê nata bota mi ewnîya, mi şîrketan de nîhayet yew çîyo teknolojîk o yanî. Şîrketê çînermî, tirkî vanê yazılım yanî. Îzmîr ra Îstanbul hata Ankara hata Samsun mi epey şîrketan de mi qisey kerd, ard berd. Xulasa ez derg nêkerî, peynîya peynî de yew ciwan, yew xorto kurd, kurmanc, bi xo Agirî ra o, kurdperwer o. Baş ke ez rastê ey ameya û mi o tercîh kerd. Ey ma rê viraşt, yanî çi weş ke hem îmzaya yew kurdî tede esta, hem zî o fînansmanê ci ke kekê ma Orhan Begî fînanse kerd, o pere zî ez di rey kêfweş a yanî, resa ey, ey zî bi kêfweşî kerde. Ma her diyan zî spas kenî to ra. Ma her diyan zî spas kenî to ra. O kedê înan rê, o ê ku fînanse kerd, o ê rê zî, o to rê zî. Spas weş. Spas weş. Yanî tabî ez şaş fam nêbo, yanî no karê min o şexsî nîyo. Yanî çîyo ke ez pey xo bigoynî yan zî şima hanî biwesifnî, ortê de çin o, nêke ez seba tewazuyî vana. Yanî ez belkî bîya yew wesîle û zey koordînator, yanî zey koordînasyon mi kerd a xebate. Rolê mi no bî. Tabî baş beno ez tîya de yew malumato muhîm bidî. Ez teyna nîya. Kek Orhan Kayayî seke ma va, fînansorîye kerde, sponsor bî. Yew pereyo ke nêke xeyrî cidî yo yanî. Ama en zaf astronomîk zî nîyo yanî. Eke ma vaj 200, 300 mîlyar. Muhîm, muhîm nayê fikirîya o. Ama yew pereyo cidî yo yanî, yanî tay pere nîyo ez hende vajî. Weş nêbeno ez vajî yanî malîyetê ci îcab nêkeno xo ra. Ama yanî yew pereyo ke yanî cidî yo semedê hele şertanê Tirkîya epey cidî yo. Ey da o sponsor, ez zey koordînator tede xebitîya. Û ma ra teber ez gerek heqê ey ci teslîm bikirî bi nameyê Sezgîn Firatî. Belkî to no name eşnawito, Sezgîn Firat. Hemşerîyê min ê, min o Ezîz o. Hemşerîyê min ê Ezîz. Eyvallah, ez Ezîzî semedê her kesî zî nêxebitnena, semedê hemşerîyanê xo kî nêşuxulnena. O hemşerîyanê min ê Ezîzan ra o. Zaf merdim raşta zî seraser îdealîst, mutewazî û xebatkar o. Sezgîn Firat yew mamoste o, wezaret de xebitîyeno, mektebê perwerdeyî de, Milli Eğitim de. Belkî ti zanî di kitabê ey açarnayeyî zî estê. Yew çi bî? Merreyê û Merdimê Steinbeckî û yew zî Çewlîgê Heywanan yê Orwellî. Ya, belê. Ya, Orwell. Aynen, îngilizkî ra çarnay zazakî ser û weşanxaneyê Avestayî ra vecîyay her di zî. Belê, belê, ez zana. Belê, ez zana. Bida nika zî ewk ser xebitîno. Înşallah serna biresno ma rê. 1984 yê Orwellî zî nika ser xebitîno. O karanê zoran keno. Aynen, yanî îngilizkî ra tadano. O xo mamosteyê îngilizkî nîyo, feqet îngilizkîya ey aver a, baş a, zaf baş a. Kitabî zor ê, yanî çi açarnayîşê înan, ziwanê înan giran o yanî. Aynen. Îşte o esto, yanî ey se kerd, ey edîtorî kerde. Yanî mesela zey numune vajî, hefteyê heta çarê, pancê şodiran, şewan nêvana ha, şodir yanî, destê şodirî ey tek bi tek çî kontrol kerdî, çekuyî. Nika ez yena Gruba Vate. Yanî yew qehreman zî Gruba Vate esta pey de. Çunkî no ferheng, ma ferheng nênuşt yanî, ma ferheng amade nêkerd. Şima ferhengî Vate girewt. Aynen, no ferhengê grube yo. Yanî Gruba Vate yo. Tabî no ferheng mi yew ca de zî vatbî Zazakî News de, A Xebere de zî. Mi tirkî vanê ne olur ne olmaz, bellî nêbeno. Û hetê usulî ra zî, hetê usulî ra zî yanî îcab keno. Nameyê grûbe ser o birêz mamosta Malmîsanijî ra mi destûr waşt. Mi va yew çîyo winasî esto, yanî ti grûbe ser ti destûr danî, ey zî bi keyfweşî, o zî zaf memnun bî, yanî qayîl bî. Xora o mi nas keno, teqrîben şima mi nas kenî. Heme tu nas kenî. Ne yanî, yanî yew tîcarî gayeyê ma û tîcarî çin o yanî. Yanî mesela ma vajîm heqê abonetî çin a, bê pere yanî belaş. Heta tayînan va ke şima qey reklam nêgurewt, hanî reklam gelirî. Ma va birayê ma rê reklam meklam îcab nêkeno, wa tek însanê ma biyarê war wa faydeyê. We rikna wa bibo, we rikna wa yanî we biyero wenden, biyero şoxulnayen wa tu pere qezenc kirî. Yanî we rikna tu pere qezenc kirî. Embazî ko nê karan kenî pere qezenc kirî, we rikna. Yanî tabî ki elbet tometê nîya ziwan ra pere qezenc kerdiş. Feqet yanî mi waşt hanî na xebata zerrîwazî ya, yanî tirkî vanê gönüllü ya yanî. Sezgîn Firat mi va, tabî ki muhendisê çînermî mi va gama bîne, yew Agirî ra, yew xort ciwan, nameyê xo Mesut Bilir, xora nameyê ey zî esto, Agirî ra o. Mesut Bilir, îmzaya ey esta, yazılım mühendisi. Aye ra teber, ey ra teber di wendekarî ma tebera xebitnay, înan zî heftê ser o xebitîyayî çekuyan ser o. Yanî no şaş fam nêbo, nê ke ma nê kar gird bikîme. Yanî no ferhengê şima ma otomatîk kerd zerê yew makîne, otomatîk nîya vejîya nîyo yanî. Ê pêro yew mudahaleyê destan çiman amê hadre kerdiş, dima yazılım kod ci nuştî. Yanî di merhaleyê zor û zehmetin estbî na xebate de. Xulasa peynîya peynî de seke ma va, yanî ez bîya wesîle, ez îftîxar kena ke ez na nê îmkanî rê, ma vaj nê aplîkasyonî rê ez bîya wesîle hende, yanî rolê mi hende yo. Weş ke amade bî, to dî mi verê ra reklam kerdî yanî, seba ke bala milet bianco ser. Şima Çewlîgij vanê çok şikir ke ez mehçûb nêbîya. Ez Orhan Begî ra heta ê wendekaran, heta Sezgîn Firat, Mesut înan rê zî spas kena ke ma amey tehet û ma no kar hazir kerd, ma qedena û teqdîmê miletê xo kerd. Ez înan rê zî spas kena seba keda înan. Yanî ez bi nameyê bernameyê xo, bi nameyê embazanê xo şima rê zaf zaf spas kena. Yew gure zaf zaf muhîm o. Belê, yanî wazenê nika wendoxê nayê sinî bişoxilnî. Ti wazenê binê, yanî no derheq ti hem malumat bidî hem zî belkî bi mîsalan, yanî praktîk sinî beno. Yanî xwezî ke werekna, kaş ke îmkan bibînî mi tîya ra serê laptopê xo ra mi bieşkayne mi bimojnînî şima, ama yew tabî yew televîzyonê ku ma manaya rastkên dizanê o şekil nîyo. Aye ra ma nêşenî çîyo winasî bikî. Feqet rejî ma eşnaweno, eke rejî, ha, nika no Zazano yew aplîkasyon, yanî seke mi gama bînî zî va, aplîkasyon, yanî uygulama. Hem Android de, yanî hem zî vanê çi, iOS, yanî Apple, ha, iPhone. Yanî her di platforman de zî esto. Merdim kam marka, kam model telefon beno wa bibo, şeno, ege Apple o, Apple Store, eger Android bo, sîstemê xo yê bikarardişî Android ra eşkeno bigêro, Zazano binuso, raşteraşt vîneno, dima uca vano, yanî vano bîya war, yanî indir. Kes ano war û xora rasterast ekran telefon de zî ca gêno. Yanî yew aplîkasyon o, her kes ano war û aktîf xebitneno. Yanî esas ma vanê ferheng, esas di ferheng, yanî di ferhengê Grûba Vateyî. Belê. Eslê ci di ferheng, yanî hem tirkî zazakî hem kî zazakî tirkî. Belê. Yanî zobîna se vaja, hanî ma waşt, madem ki ma aplîkasyon virazenî, ma yew zî keyepel zî ma viraz. Hanî o zî wa bibo yew alternatîf. Belê, o keyepel zî muhîm o, wazenê no derheq de zî malumat bidin. Keyepel yanî malper, gama bînî laptopî dayî, laptop sera xuya kir, em bêjin kurmancî. Belê. Rejîya we kurmancî. Ew wêne, ew resimo ku laptop, ha. Mesela tiya bimano, bisekine. Ha. Tiya mesela ekranê xo, a resmo verên de, heta ez tiya ra bewnî. Mesela no zî zê ewk o. Yanî aplîkasyon ra teber, înternet de zê keyepel zî amade yo û fealîyet de yo. Merdim ke akero raşteraşt vîneno. Yanî Zazano xo ra bicigîrê, Google de vejîno yanî Zazano. Hemen rîpelê yewînê Google de vejîno Zazano. Wexto ke ti tiknenî, ha, bimano. Ewa bimîne. Li vir bimîne, Ozan. Yanî mesela no eynî şekil transformê aplîkasyonî zî bîyo no menu. Tiya vano çi? Vîyartişê agêrayîşan. Belê. Yanî semedo ke hem tirkî yo hem zazakî yo, ziwanê xo yê xebitnayîşî hem tirkî yo hem zazakî yo. Evet, tabii. Yani Türkçe bilen biri bir Türk de girse Türkçe üzerinden gidebilir yani bir tirkî. Evet, baş o, tabii. O wext vano arama geçmişi. Yani no zazakî ya. Arama geçmişi, vîyartê agêrayîşan, no çekuyê favorî. Ma va çend çekuyî to rê lazim benê mesela yew kesî rê ya wazeno înan hişê xo de yanî ca bigîrê. Înan qeyd keno, tim ci rê lazim ê to dî, her tim lazim ê. Şêno î qeyd bikiro. Aye ra teber belkî yew çîyo baş ke ame mi vîr, mi va Mesutî zî binê ra vecîya, testê çekuyan. No çi yo tirkîya xo, yanî ke sözcük testi. Mesela no zê kay nêbo de kay yewna çî yo. Mesela ti tirkî biweçînê, tirkî pers keno. Ti zazakî biweçînê, zazakî. Ma vajî mesela vano ev. Vano ev tirkî. Û çar şitan dano. Mesela vano keye, vano ez çi zan, vano merge mesela. Tirkî vano atıyorum yani. Ma vajî hîrê çekuyanê bînan dano. Ti muqabilê ci musenî yanî. Bander ben. Ha, ev keyeymiş. Çar tercîhan dano, înan ra yew rast a. Çar şiqî danê, dano, xora ti ke a rast biweçînî, vano rast. Xora tirkî vano doğru. Eke ti şaş biweçînî ya texmîn bikî, vano xelet, yanî yanlış. Yanî no zî yew hewa herhalde baş bo, semedê musayewanê bander, ê ke wazenê bander bibê, bimusê. O yew çîyo bîno ke goreyê mi rind bî, hol bî, no zî rêberê rastnuştişî. To dî şima amade kerd, şeklo peyên vacî, yanî tirkî vanê imla kılavuzu. Nika no zî ez nêşêna tabî şima rasterast îzah bikirî, feqet wexto ke merdim ney tikneno, hemen destê çepî de, hetê çepî de yew segment esto, şono cêr, vejîno cor segment. Uca ti kamcî biweçînî, mesela nika verê mi de akerde yo, ez nameyê mewsimen tiknena, hop, hemen destê raştî de o rîpel rasterast vejîno. Meylê kopyayîşê formê bînî. Yanî no zî çi yo? Ê ke ma vajîm yew sewîya de zazakî musayê, semedê înan zî yew imla kılavuzu tirkî vanê. Semedê raştnuştiş a. Yanî raştnuştiş. Aynen, aynen. Yanî bi no şekil hem keyepel de estî nê çar, ma vajîm çi, çar taybetî ya da taybetmendî hem zî aplîkasyonan de estî. Û antre parantez nê aplîkasyonî bê înternet zî xebitîyeno. Mesela ti vejîyay serê koyê Çewlîgî, uca înternet esto? Nê. Ama ti eşkenî yanî offline zî xebitîyeno yanî, gurîyeno. Offline xebitîyeno, o muhîm o, o zaf muhîm o tabî. Tabî, tabî, yanî offline zî hazir o. Û yewna çîyo muhîm o ke ez vajî, yanî mesela nika Android de, Apple de, hema hema ke qey yew problem nîyamê goşê ma, ama ge-ge Google de tayê vanê giran xebitîyeno ya cemidîyeno falan. Tabî normal nê tewir aplîkasyonî destpêk de tayê problem vejînê teknîkî yê. Tabî, tabî. Xususen Google Play de tayê çî estê. O zî xora varyasyono dîyin hema bar nêbîyo. Yanî ez wazena naye vajî, bi naye girê bidî. Yanî ma viraşt eşt uca nê yanî. Ma tim û tim aktualîze kenê, belkî ma ra bêro ma hîna geş bikerê, xurt bikerê. Yanî o tayê zehmet o de xurt bikerê. Mesela a rojî yew ra va ke va çirê veng çin o mesela. Hanî veng. Ama o nêbeno yanî, ney rê nêbeno. Yanî werekna bibînî, bibînî ma kerdêne, nê teknolojî rê veng nêbeno. Yanî xulasa ma vera vera ma aktualîze kenê. Problemê ke ma raştê ci bêrê, ma înan telafî kenê, hîna modernîze kenê. Belkî yanî zaf çinîye bo zî merdim yanî ray masref keno, ray peran dano, bes o an merdim genî her wext yew miktar peran bido, no, Tabî no pers ti zî tede, ez zî tede, ma xebitnayoxan eleqedar nêkeno. Elbet. Nika ê ke ci ra îstîfade bikerê, yanî miletê ma, yanî kesê ke bixebitnê, bigurînê, înan eleqedar nêkeno tabî, bê henek, bê rexî. Ama îlam ke to pers kerd, îlahîm to cewab waşt. Ya o zaf muhîm nîyo, feqet tabî, yanî semedo ke to persa ez bê cewab nêverdî, yanî zaf îcab nêkeno ama madem to persa. Yanî no yew çidî çî vanê, domain ücreti esto, Googleî, o yew miktar o, yew bedelo zaf cidî nîyo semedê keyepelî. O elbet ancîna semedê çi? Semedê iPhone, yanî Apple û elbet Googleî her serre, ez şaş nîme, her serre ya yew herhalde şeş aşman reyde. Beno ke xeletî, yanî her hîrênen de zî hem domain, keyepel û aplîkasyonan de Apple û Google rê yew zê aîdat ma vacîme. Yew miktar pere dîyeno ya, zê aîdat, zê zaf bedel yew cidî nîyo yanî. Vatiş ay vîyeno yanî, mi girewt xo ser. Ya, nîya mi meraq kerd yanî, meraq xo ra. Zaf pere cidî nîyo yanî, yanî zaf cidî nîyo yanî. Abonetî yew pere dîyeno, tabî, tabî. Ya zaf cidî nîyo yanî, vatiş ay vîyeno, to persa ez xo dana kerdiş, şermayîş. Yanî direkt, yanî problem çin. Direkt, yanî direkt ma vaj babetê ma, temayê ma nêbo zî, yanî ez bi xwu werger a, yanî karê wergerî profesyonelî kena. Almankî, kurdî, îşte almankî, kurmancî, tirkî, zazakî. Nika çîko ma zaf xebitnenî, o ina zeka viraşte vûnî, yanî Chat GPT vanê çi, nameyê ci tam nêvîrno, belê. O nika zaf zaf pratîk o. Çi heyf ke zazakî de çin o. Gelo yanî o zî sinî yanî merdim se bikero ke zazakî zî xurt bikero uca de? Ya o ma ra, yanî heyf tabî ez wîyena ama yanî yew trajîkomîk yanî maalesef. Ez wîya ama yew trajîkomîk yanî. Ma ra zaf dûrî o çîyo to va. Yanî to dî yanî no çîyo yew çîyo alelade yo, nê aplîkasyon yanî. Yanî kurmancî esto nika. Yanî zaf baş nêbo zî esto. Kurmancî tam muqabilî ma de çin o yanî. Ez to ra ay bidirî. Belkî reya verêne ma to dî tirkî vanê ya, kurmanclara fark attık yanî. Ha, belê, ha, ha, no çî. Hem bi di ziwan, hem zazakî, tirkî, tirkî, zazakî pîya yo. Û ê ma hîna yo ku ma vajî se, yanî modulasyonê xo hîna moduler o yanî. Belê. Modîfîye o ma vaj. To dî ma va vîyarteyê çekuyan, favorî, ke, falan devam. Mesela rêberê rastnuştişî. Yanî yew çîyo, yanî goreyê dinya tabî nê çî, to dî tirkî var yanî, erjê xeberan nîyo yanî, haber değeri yok. Ama ma rê muhîm o tabî. Semedê ma, yanî wexto mi eşnawit, pê hesîyaya, yanî şima karo winayîn kerd, yanî mi waşt ez ma program virazî, ma bidi şar sinasnayîş, şarê ma pê bizano, pê biheso, ku bieşko, yanî bişixulno. Bravo. Belê. Yanî mesela ti zanî mesela, ferheng de hewcetî esta, her wext sima ra persenî. O çîgo bîn ku wazê no derheq de vajî, kerem ke, cewab pê yewna pirsê mi est. Yanî ez ê xo vatenanê xo, vateyê xo wina girê bidî. Tabî ez xo vîra nêkerî, yanî kede kamî bikero wa bikero, merdim ganî xo vîra nêkero, yew a xebat ra qal bikero, di a kede xo vîra nêkero. Elbet ki gruba xebatê ya Vateyî ganî mi destpêk de bivatine. Epey wexto ku derg, mesela bîyê derg, feqet peynîye de grubê yew keyepel nîyahet serran ra tepîya yew keyepel akerd, ya zî ma vaj şehade kerd. vate.com.tr, yanî TR. Tabî o zî yew karo weş o, cidî yo. Mesela uca de tabî goreyê îmkananê belkî grubo ya kesanê ke o keyepel viraşto, bi o şekil binê ra vejîyê, o yewna çîyo yanî, şaş fam nêbo. Mesela uca de se bîyo, di ferhengî û tebê nê çî ra, rêberê rastnuştişî ra, kilawuzê nuştişî, ê zê PDF yanî ma vajîm. Aynî PDF, yanî PDF, bi şeklê PDF yanî kitabo ke çap bîyo, bi o şekil. Tabî o zî hêja o, o zî zaf yew çîyo, xizmeto muhîm o. Yanî nê ke ez, haşa, yanî qij vînena ya ehemîyetê ci dana war o. Xora binge o yo yanî. Ez Vate rê zî spas kena. Vate xizmetê gruba belî ya yanî, vatiş, zêde vatiş çî îcab, vatişê çîyan îcab nêkeno. Elbet ke o keyepel zî muhîm o, feqet hanî yew ferqê Zazanoyê no yo ke hem zê aplîkasyon hem zî yanî her ca ra û her kesî ra, yanî destê her kesî de, êdî her kes xo rehet, bi rehetî eşkeno, bi şeklo hîna rehet, hîna kullanışlı yanî. Yew no, yew zî keyepel yanî. Mesela yew kelîme nuse, to dî var tirkî şaq hemen ti vînenî yanî. No yew konfor o mesela. Ferhengê mi nika pê mi dir ê, dolab dir ê, nika pêro bî qilêrin. Şima çi gemarin. Tabî, tabî. Yanî ti her ca de tu dest de nîyê, her wext tu het de nîyê. Yanî o zî esto. Ya mesela verê mesela ti zanê ez kursan zî dana Îstanbul de, yew dezgeyê resmî de, belediya de, İBB de. Mesela yew çekuyê lazim bena. Nika her kes kompûterî nîyo ke yanî her çekuyî bizano. Ama mesela PDF de, PDF yanî problem bî yanî. Ti şo cêr bê cor şo cêr yanî. Hanî no qusur nîyo tabî, şaş fam nêbo. Hanî gorê îmkanî hende yanî. Ama no aplîkasyon ez vana qey yew çîyo weş bî na mana de ke hem xo ci resnayîşê ferhengê Vateyî, yanî axir ferheng ê şima, Vateyî yo yanî, ma hende ke yew sîstematîk ma viraşto zê aplîkasyonî. Yanî hem xo ci resnayene hem zî hîna modîler û konforin. Yanî yew ferqê xo yo cidî faydedar no yo yanî. Nê ke ma ferheng nêbena nuşt û hadrê kerd. Peki ez îta diyo, yanî yew çî vajî mesela tu, yanî vanî û şima wina zî kerdo, yo xebat esta bina tede. Tu a xebat girota, a xebat ra îstîfade kerd, aw xebat berda yuna yo sevîye. Yanî wina kerda ke şar a xebat ra hêna zaf bieşko îstîfade bikero. Aynen, yanî şima ma vajî yew bano, yew qat ya di qat viraşto, tabî şima temel rona, yanî heqê şima yanî teslîm bo. Ma zî ma vajî di qato bîn ma ser de. Yanî niha ma de, Yanî heme, yanî ez niwazena vajî kurdan de, çunkî tu wextko yo çî kerd pêroyî raşt nîyo. Ez tirkî vûn ya genelleştirme, ez ena ra hes nêkena. Ez Kurd, ama yo qisim însanê ma, yanî xebat kenî, sege yînan, înan ra ver qet yew xebat nibîya. Yanî Amerîka newe ra kefş kenî. O bi xwu ve, yanî sifir ra dest pê kenî, wina çîyan kenî. Ti wexto yo xebat bîya, pîya ver tay însanan xebat kerda, ti gereka xebatê aynan bigirî, tira îstîfade bikirî, o çî ser ronî, yanî ser zêde bikerî. O rid ra no derheq de zî ez, yanî şima zaf taqdîr kena, şima ra spas kena û şima vanî zî na O çî to va zaf muhîm ke, mesela, yanî ne ke yew çîyo ke ez vejî vernî, yanî pîl bikirî, xora no etîk yew çîyo etîk o, yanî ehlaq ke. Xora ma ferheng de hem aplîkasyonan de hem KPL de to dîyo, yanî gruba xebatê ya vatê ma nuşto. Yanî eksî ci beno, yanî xora xebatê ê şima merdim hem hetê metodolojî ra ganî wina hereket bikir. Hem zî hetê ehlaqî ra yanî. Nika ê ke ti vanî raşt o. Ê qismê înan nezanî ra kenê, qismê înan xeyrê cidîyetî ra wina kenê. Belkî zaf tay qismê ci zî ez vana problemin herhalde yanî. Nêbo yanî. Yanî niwazenî, vanî wazenî her çî bi namê înan ra bêro. Belkî a yewna, a niweşîya ma, yanî a niweşîya tabî. Niweşîya, hesudê kenî belkî. Yanî tabî, elbette ma, neyse, o temayê ma nîya. Belê, nika, yanî ma pîyerin ma hemeyan ra persenî, yanî xortî, heta merdimê pîlî zî ku baş kirdkî nizanî, wazenî bimusî, yanî wazenî, persenî ma sinî kirdkî musinî, ma sinî bimusî. Yanî no derheq de ti eşkenî se vajî? Belê, no xususî epey muhîm o, baş ki. Mesela ders yanî, mesela îşte ders, elbet. Ya, ma xo vîra nêkirîme, yew çîyo peyên derheqê Zazanoyî de, ge-ge persenê. Ha, belê, çira Zazano, gerek ma verce persenê nika. To dî tayê ma vanê Zazacî ama esas hetê mantiqî ra o zî raşt nîyo. Çunkî manaya menfî û yan zî musbet yanî yew çî esto. Nika ma Zazacî vanê ya sek çîyo musbet o. Halbukî ê menfî yê yanî qestê înan yewna çîyo. Ê wazenê cîya bikirê. Derdê înan kurdan ra cîya bikirê, na gruba kurdan. Tay a ma vajîm ê hesasîyet ra, ê hesasîyet ra. Yanî sek, yanî qey Zaza ya. Yanî nika ti biwazî nêwazî, ma biwazî nêwazî, semedê gruba, yanî komelê ma vajîm, na gruba kurdan hîna zaf Zaza vila bîya yanî. Lîteratur de zî wina, dinya de zî. Nêne çira Zazano? Îşte tamam, ez aye vana, yanî ma biwazî nêwazî Zaza teşmîlê, zey namê teşmîlê ma hemîne bîyo yanî. Qisey kerd. Yanî ez zî verbayî nîya. Wexto to va Zaza, yanî mîyanê miletanê bîlan de zî hêna rehat yeno famkerden. Hêna zaf ameya vila kerden. O rid ra Zaza, yanî xelet nîya ti vajî Zaza, yanî ez Yanî o zî yewna çîyo. Yanî nîhayet nika wexto ke vanê Ozbek, kes aciz beno ci ra? Nê. Ama zanê ke yew gruba, yew koma tirkan a yanî, yew zey milet yanî, nasyonelîte zey parçeyê dinyaya tirkan a, ma vatişî înan vajîme. Nika muhîm ma senî mana de xebitnenê, a muhîm a yanî. Yanî Zaza vatene yew tomet nîya. Ewel asil ez girê bidî ya mesela. Yanî çirê Zazano? Çunkî hanî Zaza hîna zaf vila bîya. Hanî semedo ke yew kes ke akero, bi seyan, belkî bi hezaran aplîkasyon estê yanî. Bi hezaran yanî. Rehet bî, semedo ke, seba ke rehet bîvînê Zaza. Wexto Zaza nuşt xora vejîno yanî Zazano, ha, rehet bivînê. Yanî, nika Dimilî vajî ma ê bînê çi? Ez vajî Kirmanc, ê se beno no îş? Yanî herhalde fam bî mesela. Hanî Zaza hîna zaf vila bîya. Ya tabii Çewlîgij Paloyî nizano Kurmanc mehnayê Zaza de yeno şuxulnayîş. O semed ra ma Zaza nêbo, ez bi xo fetişîstê Zaza nîya yanî. Tayê fetişîstê, mesela yew camêrd est, hemşerî to yo, hemşerî to yo, ez namê nêdana. Yew maqale nuşto, 20 rîpel ya esto ya çin o, belkî çin o zî. Ya bê mubalaxa belkî 30 û 50 rey Zaza xebitno. Zaza dili, Zaza, Zaza dili, Zaza dili. Ya yanî seke xo tetmîn bikero yanî. Ez namê nêdana. Ya însan yew heb, panc heb, 20 heb, yanî zey fetişîst her ca de 20 rîpel de belkî 200 cayan de vano Zaza dili. Yanî ecêb yanî. Xulasa yanî o semed ra ma, qal derg nêbo, şima vanê qalê derg nêbo. O semed ra Zazano. Baş o, ma Zazano yeno çi mana? Yanî ey Zazalar. Ey Zazalar yanî. Tu dî vanî ya, Kurmanc. Ha, Zazano, tabii, tabii. Tabii, ey Zazalar yanî. Eno a mana. No cewabê nê persî qedîya. Nika a mesela to va, nika ez bi xo Îstanbul de bi hewayo fermî dana, zey mamoste yan zî vatişê şarî, malim ya, xizmet kena ziwanê xo rê, ti zanê. Yanî çi heyf ke gorê vînayîşê mi, nê serranê peynan de heyf ke şarê ma, xususen ciwanê ma, ez vînena ke zaf zêde eleqe nêmusnenî kursan, nêmusnenî musayîşê kirmanckî, zazakî, bala xo nêdanê na mesela, ma vajîme, musayîşê, banderbîyayîşê zazakî. Elbet zaf sebebê cîya cîya estê, tewir bi tewir sebebî estê ama axir na zî yew rastîya negatîf a verê ma de. Ama ke ez bêrî cewabê to, yanî halê hazir nika binê banê Belediya Girde ya Îstanbulî de yew kurs esto, ci ra vanê İSMEK, uca de kursê zazakî esto, kurmancî zî esto, teyna zazakî. Sewbîna ziwanan de zî xora tede kursî estê. Nê serranê peynan de çar panc serrî, çar serrî yo, panc serrî yo kurmancî ca girewtbî tede. Par ra bîyo zî zazakî tede esta û ez zî zey malim kar xebitîyena. Yanî eke ê ke Îstanbul de rê eşkenê nê xizmetî ra îstîfade bikerê û bê pere yo yanî tirkî vanê kamu hizmeti. Na, no termîn xora bî nême, feqet sibate de termîno diyîn dest pê keno. Bi o şekil eşkenê ê ke Îstanbul de yê, rî bi rî bêrê bê pere kursan bigîrê. Û aye ra teber zî yew kursî bi perwerdeyê dûrî ancîna eynî dezgehî de, eynî dezgehî de dûrî. Yanî dûr belî yo, dûr çi yo, her ca yanî. Eşkenê dûrî ra zî muracaat bikirê. Sewbîna zî ma vajê Diyarbekir de, ma vajê Çewlîg de, ge-ge cîya cîya qezayanê ya de bajaranê ma de ti zî vînenê, raştî cênê. Kursê ma benê, xususen Diyarbekir de tayê merkezanê perwerdeyî şarî de, yanî tirkî vanê halk eğitim. Û aye ra teber tayê ciwanê ma, gencê ma, mi nêdî kalê ma danê, feqet ciwanî, çend ciwanî danê, bi taybet yanî xususî, xususî çi zey sinifê, o şekil zî tayê kursî estê çi Ewropa de, çi welat de. Yanî bi kilmî hende, feqet no Zazano yew gama, Sêwregij vanê sifteyîn a, yanî şima zî vanê belkî sifteyîn. Bêro, dewamê ci bêro, yanî hêvî kena ke, umut kena ke, yanî hîna, yanî warê teknolojî de hîna, hîna, hîna zaf xebatê averşîyayî, hîna modîfîye, hîna weşî bêrê kerdiş. Mesela xeyalê min o, hewnê min o, Çi rê Duolingo zazakî nêbo mesela? Duolingo belkî ti zanî, çend ziwan nuseno. Ama tabî na mesele ez derg nêkirî peynî. Nika na mesele de teyna, yanî hem pere mesrefê ci ey esto, hem zî yew çîyo cidî. Mesela nika ez ge-ge fikirîyena, mesela ez nameyê xo ser o, ez ziwanê xo ra hes kena, wazena xizmet bikirî. Ez ge-ge ewnîyena vana ke ya belkî ma yew îmkan bî zê Orhan Begî, ma yewna kes dî, Homa biyaro, Heq biyaro hurê, ma vanê Xizir raşt biyaro. Ma dî, ama o zî nîyo problem ma, maalesef ez derg nêkena. Ma de çi heyf ke xebata, yanî kulturê xebata kolektîfî çin a. Mesela o tewir yew xebatî rê belkî 20 pîyayî lazim ê yanî. Pîyayî normal nê, ê ke ma vajîme sewîya înan cidî ya, yanî zazakî de yew sewîya xo ya cidî de mesela ra hakim ê, na mesela ra, binê na mesela ra şêne bivejîyê. Ê lazim ê. La ma de çend kes ê, Homa ra înan çi ya ma de? Ay zî bê şirove, no comment. Ma de çend kes estê û kesê ke her çî berzî teber, her çî, yanî fam beno her çî çî. Her çî bidî teber, vajî ke na xebata ziwanî ya, to dî vanî ya, Cumhuriyette birleştik. Tirkî de vanî ya, Cumhuriyette birleştik. Ma rê zî feraset û winasî lazim o. La esto, gorê mi çin o maalesef. Yanî zey to. Yanî ez vana Gruba Vate yew mîsala baş a no ware de. Ya xora mîsala baş nîya, mîsala baş tekane yanî. Çi mîsala baş? 25 serr o, 25 serr o. Tekane, tekane yanî. Înşallah di, hîrê, panc, 10 bê ama ez ancîna zî hêvîdar a ama zaf hêvîya mi zî çin a maalesef. Yew îstîsna teyna Gruba Xebate Vate ya. La ancîna zî ez vateyê xo yo peyên wina vajî, qalibê şima û namdar o, bena hol. Bena hol. Bena hol, bena hol. Bena hol. Zaf, zaf weş bîna. Belê. Bena hol. Belê, ez zaf zaf spas kena. Ez spas kena. Yanî ti nişiknayê, ameyê na saet tu wexto de ama zana yanî ti qefilîyayê, tu kar kerdo heta saetê, yanî nê saetê peyînan. Zaf spas. Temaşakerdeyê erjayê ma rayna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Ez embazanê teknîk rê, taybetî Ozan rê spas kena. Mi ganî vernî de bivatêne, mend peynî no bername ganî nîyo. Semedê ko şart ma, yanî musait nêbî, ma nişkay ganî virazî. No bername ma cuwa vero viraşt. Ancî zî embazî kî yanî amê temaşe kerd, komanter nuşt, înan rê ancî silam, spas kena. Şima heme temaşekerdoxan rê spas kena ku şima wext xo abirna ma goşdarî kerd. Kek, yanî mamosta Mutlu, tu rê reyna spas kena. Heme bimanên weşîye de heta bername bîn. Kerem.